أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وقال صلى الله عليه وسلم: رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. قيل يا رسول الله وما الجهاد الأكبر؟ قال الجهاد في النفس. Muslimin muslimat rahimakumullah. Al-Imam Al-Ghazali telah berkata, fa'lam anna lin nafsi radha'ila la budda min tanqiyatiha wa tasfiyatiha anha fa bidzalika tasilu ila sa'adatil abad wa jiwarillahi ta'ala. Kata Imam Al-Ghazali, ketahuilah olehmu wahai mereka yang berkehendak kemenangan di dunia dan di akhirat, sesungguhnya bagi nafsu itu ada beberapa sifat yang keji. Bagi nafsu itu ada beberapa sifat yang keji yang tidak daripada mesti dibersihkan dan disucikan daripada sifat tersebut. Maka dengan menyucikan nafsu daripada segala sifat-sifat kekejian akan menyampaikan seseorang itu kepada kebahagiaan yang kekal abadi dan dapat menghampirkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Rum ayat 69, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wa innallaha lama'al muhsinin." Dan mereka-mereka yang melawan hawa nafsunya, memerangi nafsunya menuju kepada jalan kami, maka kami akan memberi petunjuk kepadanya segala jalan-jalan yang menyampaikan kepada kami, dan sesungguhnya Allah Ta'ala itu bersama dengan mereka-mereka yang berbuat kebajikan. Lagi Allah Ta'ala telah berfirman dalam suratul Ankabut ayat ke-46, wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi innallaha laghaniyyun 'anil 'alamin. Dan mereka-mereka yang memerangi nafsunya, maka sesungguhnya dia telah memerangi akan dirinya sendiri. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu tidak berhajat kepada makhluknya. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi dalam suratul Hajj ayat 78, wajahidu fillahi haqqa jihadih. Dan lawanlah olehmu akan nafsumu menuju kepada Allah Azza wa Jalla akan sebagai sebenar-benar jihad fi sabilillah. Jadi dalam beberapa ayat yang telah kita bacakan tadi, Allah Ta'ala telah mengarahkan kepada kita untuk melawan hawa nafsu, yang mana hawa nafsu itu membawa kita kepada berperangai dengan perangai yang keji, yang membawa kepada perangai-perangai yang tidak disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Dan Allah Ta'ala memberi kelebihan kepada mereka yang memerangi nafsunya berbanding mereka yang melakukan ibadah. Sebagaimana telah disampaikan kepada kita melalui firman Allah dalam surah An-Nisa ayat ke-95, wa faddalallahu al-mujahidina 'alal qa'idina ajran 'azimah. Allah Ta'ala telah melebihkan di atas mereka yang memerangi nafsunya, di atas mereka yang duduk beribadah kepadanya akan beberapa pahala yang besar. yakni mereka yang bermujahadah melawan nafsunya dan melakukan kebaikan, Allah Ta'ala lebihkan di atas mereka yang semata-mata berbuat ibadah kepada Allah Azza wa Jalla. Nabi SAW telah bersabda, raja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Kami telah kembali kami daripada peperangan yang kecil kepada peperangan yang besar. Lalu sahabat bertanya, qila ya Rasulullah wa mal jihadul akbar. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, apakah jihad yang besar itu wahai Rasulullah? Apa kata Nabi? Al jihadu fin nafs.
Jihad yang besar itu adalah jihad memerangi hawa nafsu sendiri. Kerana kalau kita mengikuti hawa nafsu, itu akan membawa kepada kita berperangai dengan perangai yang keji, yang tidak disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Sebahagian daripada cara untuk memerangi hawa nafsu adalah dengan berakhlak, dengan akhlak yang terpuji. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada nabinya dan kekasihnya. Padahal Allah Taala telah memuji ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan telah menyatakan segala nikmat yang telah diberikan kepadanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman dalam suratul Qalam ayat keempat, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau ya Muhammad berperangai, bersifat dengan sifat yang terpuji, yang amat besar. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Husnul khuluqi la yudhibul khati'ah kama tudhibus syamsul jalidah." Nabi telah menceritakan kepada kita, memberi kaedah kepada kita bagaimanakah cara untuk kita menghindari perangai-perangai yang keji. Nabi bersabda, berperangai dengan perangai yang mulia itu dapat menghancurkan akan segala kejahatan sebagaimana matahari dapat menghancurkan ais batu, sebagaimana matahari dapat menghancurkan air batu. Jadi kita melakukan berperangai dengan perangai yang mulia itu dapat menghancurkan segala perangai yang keji sebagaimana matahari dapat menghancurkan air batu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan amalan yang paling berat ditimbang pada hari kiamat nanti adalah berperangai dengan perangai yang mulia. Sebagaimana kata Nabi SAW, "Athqalu ma yudha'u fil mizani khuluqul hasan." Perkara yang paling berat ditimbang pada mizan itu adalah berperangai dengan perangai yang mulia, berperangai dengan perangai yang baik. Jadi kalau kita memperbanyakkan perangai-perangai yang baik, perangai-perangai yang mulia, sama ada hubungan kita dengan Allah ataupun hubungan kita dengan makhluk, maka itulah amalan yang paling berat ditimbang pada hari kiamat nanti. Nabi SAW bersabda lagi, kelebihan bagi mereka yang berperangai dengan perangai yang mulia dapat menghampirkan diri kita kepada baginda Rasul SAW. Sebagaimana sabda Nabi SAW, "Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yaumal qiyamati ahsanukum akhlaqa." Sesungguhnya orang yang paling aku kasihi daripada kalangan kamu dan orang yang paling hampir daripada kalangan kamu kepadaku pada hari kiamat nanti adalah orang yang paling baik akhlaknya. Itu kata Nabi SAW. Jadi kalau kita berperangai dengan perangai yang baik, kita memuliakan manusia, kita qanaah, kita tidak ujub, tidak takabur, maka kita akan dikasihi oleh Allah dan Rasul, dan kita orang yang hampir kepada Allah dan Rasul. Dan mereka yang berperangai dengan perangai yang mulia, di antara kelebihannya mereka akan bahagia sama ada di dunia ataupun di hari akhirat. Sebagaimana sabda Nabi SAW, "Min sa'adatil mar'i husnul khuluq." Sebahagian daripada kebahagiaan seseorang itu adalah berperangai dengan perangai yang mulia. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah, mudah-mudahan Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita, memberi hidayah kepada kita, merezekikan kepada kita berperangai dengan akhlak yang mulia. Dalam masa yang sama kita menjauhkan diri kita daripada perangai-perangai yang dicela pada syarak sebagaimana yang telah disampaikan kepada kita oleh Allah dan Rasul. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.